Hey, my people, this matter na another one o. Wetin happen be say they don arrest this men, and wetin make them arrest them be say they cut person, this thing wey I dey touch, you see, person head. They cut am for one of from them. They come cut ram too and some other items. This one wey I wan share with you was from Punch newspaper. Wetin happen be say pastor wey im be the pastor for Christ Liberty Evangelism Church in Roscoe Ota in Abeokuta, wey im name be Oyenekan Oluwaseyi, and some other two were apprehended in Saje area of Abeokuta, the capital of Ogun State. And wetin they find for their hand, no be small matter o. They talk say they carry person head and some other things they comot for their hand. The arrest was made in early hours of Saturday by the State Police Command, following a tip-off from concerned members of the public wey notice say this suspect dey move one kind move wey no dey too straightforward. According to a source within the police command, they talk say the suspect don confess to their intention of using wetin they see for their hand, wey be woman skull, say they wan use am for ritual purpose. They wan use am to make money. The police, acting on the provided intelligence, then swiftly intervene and they don apprehend the three. They come talk say beside the woman skull wey they carry for their hand, the law enforcement officers also recovered other things wey dey suspicious. They talk say they collected large calabash. They also retrieved a black Toyota Camry car and also a ram. All these were seized and taken to the police station as something to show for wetin dem do. The state police public relation officer, Omolola Odutola, dey talk say e confirm the arrest, stating that the suspects don admit to their plans of using the head wey dem see for their hand for blessings and for money making purpose. Investigations are currently ongoing as dem talk am, and the four of them, they don apprehend them, and they even talk say they don confess to this matter. And this news was also confirmed by the popular newspaper wey be Punch. Amazing people. This one na another one o. Chai, this is very heartbreaking. Shey as Christmas don dey come closer, many people don dey find sudden money. May God no allow our children or even we ourselves make we no enter that kind trap. All of una sef wey dey enter church here and there, some of us, one church no reach us, we go dey enter one church. As you dey enter, comot for one church, you go dey enter another church. Na matter don come o. You don realize say no be for street alone dem dey carry person dey do ritual. No be for inside bus wey person dey sleep off dem dey carry person alone o. They talk say even for church sef, some pastor sef wey we dey look up to, wey dey call papa, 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 they talk say dem sef, they get their own, no be small. May God help us o, make we no fall victim. May we and our household no fall victim for this kind parole. Na to make we just dey pray and to dey hold on to our God be this one, because a lot of us, to dey pray dey hard us. So we always dey look up to a fellow human being like us, say na the person be the only person wey God dey hear from, abi wey God dey talk to. This one is another eye opener say no be church alone we go, if salvation dey. Make we hold on to our God o. Make evil no come near our dwelling. As these pastors wey you dey run to, dem be human being. It's only few of them that were called. No be all of them wey dem call pastor, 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 dem call o. Some, dem no call them at all, na dem call themselves. And as dem dey do miracle, you go dey feel say no, na here God, na their church God dey sleep, abi na their church God dey gangan. You no go know say no be them o, no be their church. God sef dey far away from their church. May God save us and may we not fall victim of any form of evil and our loved ones. Amazing people, how do you see this particular matter? It's very touching and very heartbreaking. This has been trending. A lot of people have been talking about it, and it's very, very saddening that this actually is happening. Although a lot of us should understand that things like this are not new. Even the Bible is complete. So it's not about the church alone. Things like this happen in mosque, it happens everywhere. It does depend on these people are not called. It's not all of them that God are called. The few ones that are called, you know, some of them might not even blow so much. They might not have so much luxuries. And then we always see them as probably God is not working with them. Rather, we prefer to visit those that are using luxuries, doing miracles. All of us are quick to look for sudden miracles to our problems. Amazing people, kindly join in this conversation. Share your thoughts about this particular matter. Thank you for watching today's video. And we're going to take a moment to read some of the comments of people, of netizens. Here are a few comments that were generated by netizens. This particular said, "This is actually the reason why I don't go to any church. I see fake pastors and fake people and fake churches everywhere, mostly in Nigeria." While another said, "The elders in Yoruba nation needs to call a solemn assembly meeting about the way Ogun State is tarnishing and dent the image of Yoruba nation. The alarming way people are missing, both school children, youth and adults, are too rampant." Another said, "Belong to the Pentecostal church. I have seen something strange in Pentecostal churches. Most members love miracles so much. If you pastor a particular church and miracles are not happening nearly every service, members tend to run away and look for churches where miracles are happening. They don't sit and think about the source of the miracles. Imagine a so-called pastor sleeping with women for them to have children. After getting such demonic children, they will be sharing testimonies." While another said, "Ritualist pastors." Amazing people, kindly share with us your thoughts about all this in the comment section. Thank you for watching today's video.